Mahino. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, Kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki, 22350 katakata 19. Fakafetaʻi ʻEiki ʻo ʻofa lahi, he kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻEiki lelei, ʻo tokangaʻi mai ʻemau moʻui. Fakafetaʻi. ʻA e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene toloi mai ʻemau moʻui. Tau fakafetaʻi pē. He ʻofa ne kehe. He naʻe ʻikai afe ʻa e aʻu mai. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki ke fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ia ʻoku fotu, ʻoku mahiki hake. ʻOtua ko e kamataʻanga. ʻOtua ko e lolotonga ni. Pea ko e ʻOtua ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo aʻu ki he paʻanga ʻo e ngalu ʻo taimi. Moʻoni ʻe punake hono ʻikai kilukilua hoʻo ngaahi fakakaukau. Taʻemahaku hoʻo ngaahi founga. Taʻemataʻofi hoʻo ngaahi fekau. Talamai punake ʻoku mahala, hoʻo lahi, hoʻo poto mo hoʻo mafimafi. ʻOtua ia ʻoku mau lotu ki ai. ʻOku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai mo ka hā. He ko e ʻAmiu, ko e Vunivalu, ko e Fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Pea mau te mau nofo ai ke filifili lea ke fai ʻaki ʻemau fakangeingei mo ho huafa. Tau meʻa ʻa tapunga. Fakalāngilangi mei he pū ki he ʻAfiona. ʻA e ʻOtua ko e Tamai. ʻOtua ko e ʻAlo. ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku misiteli ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona. ʻI he taimi ʻoku mau feʻao ai mo e ʻAfio ʻi he Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ke hoko ko e Tamai ʻoku ke taupeupeu atu. ʻOku ke taumamaʻo ka ʻoku ʻikai malava ʻe he tangata ke ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki, naʻe ʻikai te ke finangalo ke pehē pē ʻetau fepūtaki. Naʻa ke tui ʻa e teunga ʻa e tangata ʻo ke ʻai ke fano hifo mai. Ke hoko ai ko homau ʻImanuela ko e ʻOtua ʻiate kimautolu. Naʻe ʻikai ngata ai hoʻo tui. Ke ke aʻu ki he feituʻu ke fiemālie mo e loto. Ke ke ʻafio ai ʻiate kimautolu ko homau loto. Ko homau laumālie. Moʻoni lea mo fakatoutou ʻona. Hangē ko e ofi ke mau mālō ʻaki ʻemau moʻui. Pehē ko e fuefu mai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Mau kau pē mo e folofola, mau angahala kotoa pē. Ke mau tōnounou ai ʻi he finangalo ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau holo ki lalo, ke vete fakaʻaufuli kimautolu ki he ʻAfiona. ʻIlonga ha tōʻonga mau fai, ʻikai mahoa mo e finangalo. ʻI he sio homau mata, ʻi he ala homau nima, ʻi he fakakaukau homau ʻatamai. ʻEiki, mau vete fakaʻaufuli ki he ʻAfiona. He ngaahi tōnounou kotoa pē mau feia ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu, laumālie pē ho siasi. Laumālie pē ngoue ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau tuʻu ʻi he ʻaho ni ʻEiki, laumālie pē ʻa Sēpeti mo houʻeiki. Malu pē ʻa kātoa ki ʻIlakali kae ʻumaʻā e fale haʻa tāpule. Muka mo e moto ʻo e efiafi ni. Laumālie lelei tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. ʻEiki, heʻikai ngalo homau loto ʻa e ʻaho Sāpate na. ʻE mau sio ki he fai meʻa fakaofo ʻa e ʻAfiona ho sevāniti. Mau fiefia pē ke fakafetaʻi. Ko e toloi mo feʻunu ʻe he ʻAfiona ho tamaioʻeiki. Ka mau kaungā fiefia ʻi he ʻaho Sāpate na. ʻEiki, mālō ʻoku Laumālie pē tangataʻeiki pule ʻo e vahefonua. He ko e mau hoko atu ki he ʻAfiona ʻa e tangataʻeiki Palesiteni, neongo naʻa mau feohi he ngaahi taimi. Ka ko e tā e feohi ko e meʻa atu ki he fakatonga. Ka mau moʻui ʻi he koloa ʻi he taimi naʻa mau fetaulaki ai. He ko e meʻa mau fakafetaʻi atu ko e Palesiteni mālōlō. Siʻi peke, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia naʻa ke fuesia. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu pē ki he ʻAfiona he ngaahi lakanga. ʻOku ke ʻomi homau tamaioʻeiki ke lava fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē kuo mau sio mata ki ai. Ke mau lau e tāpuaki pea mau fiefia ke fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mālō, laumālie pē ʻa e pule ʻo e feohiʻanga. Ko e koloa mo e tāpuaki kiate kimautolu ʻemau kau fakataha he efiafi ni. Kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē kau pule mālōlō, neongo ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha he houa ni. Fakafetaʻi he fakatau kuo ke fai. ʻEiki, fakafiefia kiate kimautolu kei hao e kau vāhenga ʻo Koloni, Sanitilala, Tēvita, kae ʻumaʻā siʻi Tēvita. Kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻōfisi. Kau faifekau kotoa pē ʻEiki, mau hapai atu ki he ʻAfiona ke ke tāpuaki mo fakamonūʻia mai. ʻEiki, ʻoku mau manatua ai pē mo e kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. ʻAi pasi koula, mau hapai atu ki he ʻAfiona ke ke tāpuaki mo fakamonūʻia mai. He kau leʻo mo malu. He ke mau fānau fua mau manava. ʻEiki, mau hapai fakalūkufua ke ke tāpuaki mo fakamonūʻia mai. ʻEiki, ʻoku ʻoatu ʻemau lotu ki homau fonua kaungāʻapi. Pule ki Uelingatoni kae ʻumaʻā e pule ki Saute. ʻEiki, mau hūfekina atu e ngāue kotoa pē ʻoku mau fai. He ʻoku mahuʻinga ʻo mau tuʻu fakataha he fonua ko eni. Mau sio pē ki he lava kai monū e ngaahi ngāue kotoa pē, pea mau fiefia ke fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku folau atu ʻemau lotu ki he fakatonga, ki he tuʻi kae ʻumaʻā hono fale. ʻEiki, ʻetau siʻi pilinisi kae ʻumaʻā ʻa e Sinai Kākala. Pea mo e fakatouta ʻoku fai koeʻuhi ko e kiʻi siasi siʻi mo vaivai ko eni. ʻEiki, mau fakaʻofa fakalūkufua atu, tauange ke monū monūtonu ʻa e fakatau tau fai he hā mo e ʻofa. ʻEiki mau ʻOtua, hapai atu ki he ʻAfiona ʻa e Palēmia. Heke houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue kotoa pē ʻo e puleʻanga. Kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e lotu, mau hapai fakalūkufua. Ke mau manatua ʻa e ngaahi kupu felāveʻi kotoa pē ʻo homau kiʻi siasi. Ngaahi vahefonua kehekehe he taʻu kotoa pē, kotoa pē, mau hapai atu ke ke tāpuaki mo fakamonūʻia mai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fakangāue mau lotu ʻa e Palēmia ʻo e fonua ni. Kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻi he puleʻanga, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e lotu. ʻEiki, mau kai melie he ngaahi ʻaho ni. Koeʻuhi ko ʻemau ʻilo ʻEiki ko e fonua ni, hangē pē ko e tala ʻo ʻIsileli. Ko e fonua ʻo e hone. Pea mo e huʻakau. Mau taʻimālie ai he fonua ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e ʻofa. ʻO kau kimautolu ki he fonua pehē. Fai he ngaahi melie kae ʻikai ngalo. Naʻa ke ui kimautolu koeʻuhi ko ho lotu. Mau ō mai pē ʻo kai he melie. Kae ʻoua naʻa ngalo ʻiate kimautolu, naʻe ʻi ai hoʻo ui kiate kimautolu. Kau ai folofola ʻa e ʻaho ni. Ke mau hanga ʻo maʻu e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Ke mau lotu ʻo fakafetaʻi ki he ʻAfiona, neongo e ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ke mau lava mai ki he fonua ni. Ka kuo ʻosi hanga ʻe he ʻAfiona ʻo fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku mau ō mai ki he fonua muli ko eni. Ke langa hake ʻemau moʻui fakalaumālie. ʻEiki, mau lotu hapai atu ki he ʻAfiona. ʻA e ngaahi kupu kotoa pē ʻoku mau fakatau lotua ki he ʻAfiona. Naʻa ku faingataʻaʻia e falemahaki. ʻEiki, naʻa ku pulanga, ʻEiki, tapa e kolope. Naʻa ku nōtekina he ngaahi faingataʻa kehekehe moʻui ni kau ai tau. ʻEiki, mau momoi fakalūkufua ki he ʻAfiona. ʻIkai ke mau malava ke mau tolo fai ha meʻa. Mau meʻa pē ʻoku tangi pē ki he ʻAfiona mo kole ʻa e mafai mo e poto mo e ivi ʻo e ʻAfiona. Ke ke fai ʻe koe. Fanongo mo fakafiemālie. ʻIkai ko e pē ka lolololo ʻa e ngaahi poto ʻo e tangata. Kae poto pē ʻa e poto ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻafio mai ho sevāniti. Vilingia e moʻunga. Fakafolau pē ʻoku fai. Pea ʻikai hano uta. Ko mau ō mai ke tala ʻa e kosipeli ʻo e ʻAfiona. Ke mau folau ʻi homau poto. ʻO ivi fakaetangata pe ko ha taukei. Mau ō mai ke folau atu ki he ʻAfiona. Ko e ʻuhinga e poto. Ko e ʻuhinga e ivi mo e mālohi. Ivi mo e mālohi, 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 ho sevāniti. Tuku ke ongo mālie e folofola ʻa e ʻAfiona. Hoko ia ko homau moʻuiʻanga. Piki numa fai mei taimi ki taimi. Mau kei fiefia pē ʻi loto ʻi homau moʻui taʻeʻaonga. ʻI he kolata ki hoʻo ngāue neongo ʻemau taʻetaau. Lotu mo e Laumālie. ʻO mau fui pē. ʻO mau vaʻe, ʻo mau nima. Ko e nāunau ngāue ia. ʻIo, ke tā ko e meʻa pē kimautolu ni ke maʻu he fakatau. Mole ʻemau faʻiteliha. He ko e kau ko e pē kimautolu. ʻO feia ʻo fakaʻofa tali ʻe siʻemau lotu ka kuo tā ke mau maʻu. Ke tuku mai ke mau ʻiloʻi ʻa hoʻo moʻoni he taimi ni. Ke maama ka au mau moʻui ʻo taʻengata. Fakakātoa ʻemau taʻengata ʻo ke fakaaʻu ʻemau taʻengata. Kuo mo kau ʻi he meʻa ni ʻoku pē tau Sīsū Kalaisi. Ko ia mo kau moʻui. ni, ʻo pehē ko e lēsoni sīpita ʻo e efiafi ni. Ko e meʻatokoni ʻo e fāmili mo e maheni mo ia. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, ʻuluaki vahe, te u kamata lau veesi 1 pea u hiki mei ai. Veesi 13 ki he veesi 17. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 1, veesi 1, hiki ki he veesi 13, ki he veesi 17, ʻa ia ʻoku pehē ʻa e lea ʻa e folofola. Ko au Paula, ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. Kuo fili ko e ʻaposetolo mo vaheʻi e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. ʻE vai, ʻe vai. ʻOku ʻikai te u loto ke mou taʻeʻilo. Naʻe liunga lahi ʻeku tokanga ke u ʻalu atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ke u maʻu ha fua ʻiate kimoutolu foki. ʻO hangē ko e ngaahi Senitaile kehekehe, ka kuo taʻofia au. Ko e tuʻu totonu au ki he kakai Kiliki, mo e kakai muli, ki he poto, mo e taʻepoto. Ko ia ʻoku ou loto ke u malangaʻaki ʻa e ongoongolelei kiate kimoutolu ʻoku ʻi Loma foki, ʻo fakatatau ki heʻeku faʻa fai. He ʻoku ʻikai te u ngā ʻi he ongoongolelei ʻo Kalaisi, he ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui, ʻo muʻomuʻa ki he Siu, pea ki he Kiliki foki. He ʻoku fakamatala ai ʻa e fakatonuhiaʻi ʻe he ʻOtua ʻi he tui ki he tui. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ko e tonuhia ʻe moʻui ʻi he tui. 254 mita nounou. 254 mita nounou. Ke ke tuku mai ha fuʻu mālohi, Laumālie Lelei, ke u ngāueʻaki. 254 mita nounou, ka tau meʻa ke tau hiva. Ke ke tuku mai ha fuʻu mālohi, Laumālie Lelei, ke u ngāueʻaki. Ke ke tokoniʻi e loto vaivai, ke u fiemālie ai ʻi homau ʻEiki. ʻEiki, ke ke ofi maʻu ʻo tokoni. Ke u maʻu ʻa e ʻapi ʻo lua lelei. pē mei he lēsoni naʻa tau lau. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, ʻuluaki ʻo e vahe, 16 mo e 17 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē fakalea ʻa e folofola: He ʻoku ʻikai te u mā ʻi he ongoongolelei ʻo Kalaisi. He ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui, ʻo muʻomuʻa ki he Siu, pea ki he Kiliki foki. He ʻoku fakamatala ai ʻa e fakatonuhia ʻe he ʻOtua ʻi he tui ki he tui. Hangē ko ia kuo tohi, ko e tonuhia ʻe moʻui ʻi he tui. Fakatapu lahi ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu kia Sēpeti Moʻoiki, tapu kia Kātoa Pīkali, tapu mai Fale Haʻa Tāpule. Tapu ki he tangataʻeiki ʻa e mālōlō, ko e tapu fakataha heni. Pea ki he Pule Vakunoa, tapu ki he Pule ʻo Feianga. ʻE fakatapu atu ki he kau vāhenga ʻa Milala, ʻe Katame, ʻa Mātevita, kau faifekau ʻōfisi, pea ki he toenga ʻo e kau faifekau mo e kau sētuata. Tapu atu ki he kau tangataʻeiki ʻo e tui, ʻa maʻamoutolu kotoa pē, kau malanga. Pea fakatapu ki he ngaahi faʻē, kau mamahi ʻo e tau lotu. Kalasi koula. Fiefia ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tapu atu ki he kau poumalu. Pea ki he toenga siʻetau fānau, fua ʻetau manava. Kae talangata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo. Kae tā ki fakakakato ia malanga ʻo e efiafi ni. Kimuʻa ke fakakakato fatongia, ʻoku ou fiefia ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hili eni taʻu ʻe nima ʻema lele atu mo e hoa ke fai e fatongia ʻi he ʻaloha. Ko eni ma toe foki mai. Fakafetaʻi ki he lea naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa fakaesino. Ka ko e ʻaho ni, ko e fua pē ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ko e fakatauhi kuo fai ʻe he ʻOtua, tau lavengamālie he ʻaho ni. ʻOku mālō ke pule. Ke kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻomi e faingamālie ko eni kiate au, ʻoku ou lele mai pē ʻanenai, ʻo kiʻi faʻekeʻeke ki he vāhenga ko eni ʻe Nipe, Sanilala pē, ko Malanga pē kai. Naʻa ku kau au ki heni ka hawa taha kau kiʻi fila. Taimi tau mai kau kau naʻe kau mai pule ko ia pē. Ki he faingamālie ʻo ʻomi ke malanga, ko e fuofua malanga eni. ʻI he taʻu ʻe nima, ʻe lele atu ki he ʻaho. Ko e veesi ʻoku ou fili. ʻOku ou tui pē naʻe ʻi ai e ngaahi veesi naʻa mou fili, ke mou fakaloto ʻi heʻetau lēsoni fakaʻaho he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fili e ongo veesi ʻe ua ko eni he ʻoku ou tui fakataha mo e niʻihi ʻoku nau taukaveʻi. Tokua ko e kī veesi ʻo e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, ko e ongo veesi ʻe ua naʻa ku lau atu. Pe te ke tui ki ai, pe ʻikai ke tui ki ai, ka ʻoku ou pau ke tui ki ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou tui ai ki ai? ʻOku taukaveʻi ʻe he tokolahi ʻo e kau faʻu Tohi Tapu, tokua ko e ʻipiseli ki he kakai Loma, ʻoku nau hanga ʻo ui ia ko e tohi teolosia, ko e tohi tokāteline ia ʻo e Tohi Tapu. Meʻa ia ʻaʻau ke te tui ki ai, taukaveʻi ʻe he kau faʻu Tohi Tapu, pe ʻikai, ka ʻoku ou kau au ai. Fakatātā. Ko e tohi Saame, ʻoku ʻikai pule kiate kimoutolu, ko e tohi Saame, ko e tohi himi ia, ko e tohi tuʻunga fasi, ko e tohi maau, ko e tohi hiva ia ʻo e Tohi Tapu. ʻIkai te lava taʻe hiki e moʻoni ko ia. Meʻa tatau pea mo e ʻipiseli ki he kakai Loma. Ko e tohi ia ʻo e tokāteline ʻo e Tohi Tapu. Meʻa ʻoku ou tui noa ia ke fakakaukau ia. ki he kau Protestant lalahi taha ʻo māmani. Tau pehē pē naʻe pehē John Calvin, pehē Martin Luther, pehē John Wesley, pea mo Charles Wesley. Mo hai fua e kau Protestant naʻa nau hū ki tuʻa mei he ngaahi siasi naʻa nau kau ai. Ka tau ke tau hanga fakatotoloʻi, ko e hā e ʻuhinga naʻa nau hū ai ki tuʻa. Tohi ko eni, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kau Loma. Naʻe ʻuhinga ai. Mou sio ange ki he foʻi thesis ʻe 95 naʻe fai ʻe Martin Luther. Mou meaʻi pē meʻa ia, ʻikai ke tau toe foki ʻo fai ki ai. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakakaukau ai, ʻoku ou kau he taukaveʻi he moʻoni ko ia. Koeʻuhi he ʻoku ou tui, ko e mahuʻinga ia ʻo e tohi ʻoku tau hū ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau sio ko ʻetau mei toe ngāue. Ko e ngaahi mataʻikoloa, tuku noa ko e mataʻikoloa taha ko Manatuʻi he Brown mai. ʻA e toe ngāue. Ko e vahe 11. Veesi 26. Ko e tuku te fuka te lau naʻa mou ʻosi lau, naʻa tau ʻosi lau kātoa, ʻa e toe ngāue. ʻO hā ai. Ko e fuofua e foʻi lea ko e Kalisitiane. Naʻe fuofua ia ʻi ʻAnitioke. ʻA e fuʻu kiʻi vavana ʻo e tauholo. ʻAnitioke ko ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku makehe ai mo tauholo. Toki talanoa ki he ʻaho ni lea Kalisitiane. Ka naʻe ʻuluaki kamata ia taimi ʻAnitioke. ʻOku ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ko e ngaahi ke ʻaonga ʻetau lau ke tau fou fai. Naʻa tau fou mai ko e ngaahi ʻaonga ʻoku tau sītuʻa meʻa lea. Ko e ʻaho ni tau hū mai ki he tohi. Ko e tohi eni ʻa Paula ki he kakai Loma. Naʻe ʻikai ke lele fotu ʻe Paula ʻa e siasi ʻo Loma. Ka ʻoku hane fotu ʻa e Loma. Ko e taukaveʻi, tokua ko e kau Siu naʻa nau ō he ʻaho Penitekosi, naʻa nau foki mai ʻo fokotuʻu e lotu ʻi Loma. Pea ko e kamataʻanga ia ʻo e siasi. Ko e tohi ko eni fai ʻe Paula, hangē ko ʻene lau veesi 23, ko e tohi ʻa Paula. ʻOsi mahino ʻaupito pē ko e tohi ko eni naʻe fai ʻe Paula, ko e ʻasi pē ko e ʻuluaki. Kehe e founga tohi motuʻa mo e founga tohi ʻaho ni. Founga tohi ʻaho ni te toki fakamoʻoni ʻosi ʻa e tohi. Ko e founga tohi motuʻa, tuku ʻa Paula, kamataʻanga pē. Ko e tohi kia hai, tohi ki he kakai Loma. Ko e founga tohi ia ko ē, ko e ʻuhinga naʻa lau veesi ʻuluaki, ko e founga tohi motuʻa ia. Kae kehe, ko e fehuʻi ko ē kapau ʻe mātā ki ai. Kapau ʻoku ke pehē, ko e tohi tokāteline, ʻa e tohi ʻIpiseli ki he kakai Loma. Talamai ange ha foʻi tokāteline ke u ʻilo ki ai. Ko e ʻuhinga naʻa ku fili ai e veesi ko eni. Ko e ʻuhinga tokāteline lahi ua ʻoku ʻasi ai. Tokāteline ʻo e tui kia Sīsū Kalaisi. Tokāteline hono ua, ko e fakatonuhia maʻu pē ko e tui. ʻA ia, ko e fakamoʻui maʻu he tui. Fakatonuhia maʻu he tui. Tuku ke u lau atu ke mou meʻa ki ai. ʻA e veesi ʻe ua ko ē naʻa ku lau atu, ʻoku hā ai e tokāteline ʻe ua ko eni. He ʻoku ʻikai te u mā ʻi he ongoongolelei ʻo Kalaisi, he ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui kiate kinautolu Siu, pea ki he Kiliki foki. He ʻoku fakamatala ai ʻa e fakatonuhiaʻi ʻe he ʻOtua ʻi he tui ki he tui. Hangē ko e tohi, ko e tonuhia ʻe moʻui he tui. Kaveinga ʻōmuʻa, naʻa tau hanga mai ʻa e power ʻo e ʻOtua. ʻOua te tau hanga mai ʻa e mālohi pe ko e power ʻo e ʻOtua. Fai ʻe Paula ia, ʻoua te tau hanga mai ʻa e kosipeli. ʻA ia ko e lea tatau pē. Ko e mālohi ʻo e ʻOtua mo e kosipeli, iku tatau. Ko e fehuʻi, ko e hā e kosipeli? Hā e ʻuhinga ko ia kosipeli, hā e mahuʻinga kiate kitautolu? Ko e lea kosipeli, haʻu ia mei he lea fakalatina, euangelion. Ko e lea ʻe ua fakaʻosi. Lea ʻe taha, ko e lelei. Lea ʻe taha, ko e news, ko e ongoongolelei. Euangelion, tatau ia, ongoongolelei, pe ko e kosipeli. Ko e kosipeli, ko hono lea ʻe taha. Ka ko e haʻu mei fē? Ko Ko e talanoa ʻo e kosipeli, naʻa tau ohi mai ʻa e fakakaukau ko eni mei he fakakaukau motuʻa pē ia naʻe ngāueʻaki pē ʻe he kau taki ʻo e ʻaho ʻaneafi. Tau pehē ni. Ko e taimi ʻoku tala ai ko ē ʻo ongo, ko ia ha foha tangata pe ko e tokotaha ia ʻe hoko ki he taloni pe ko ha foha tangata pē ʻo e emperor, pe ko e tuʻi, pe ko hai ʻoku taki. Ko e foʻi ongo ʻa e tala atu ko ia, ko e meʻa ʻoku ui ko e good news. Euangelion. Ko e ʻuhinga ia ko e lea ko eni, ko e ongoongolelei, ko e gospel. Pea tau ohi mai pē foʻi fakakaukau ko ia, koeʻuhi ko e ongoongo ko ē ʻa e kakano ʻa Sīsū. Hoko mai ʻa Sīsū ʻo ʻai kakano. Ko e good news mo ia. ʻOku te maʻu ki he siasi taimi ni. Te tau saiʻia good news, te tau saiʻia bad news. Pea te mou foki, te mou approve e meʻa ʻoku talanoa ki ai. ʻO ako, kātaki ʻo meʻa atu ʻo sio he newspaper. Te mou fakatokangaʻi ai e meʻa ko ē. Ko e lahi taha e newspaper. Naʻa nau hanga talanoa e meʻa kotoa pē bad news, negative. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga te manako, ʻe attract e kakai ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi bad news ʻe ko e meʻa ʻoku nau saiʻia ai. Ko e talanoa ʻaho ni, ko e talanoa ʻi he good news. Ongoongo ia fakamoʻui. Ko e fai ʻe taha, ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua. ʻE kiʻi talanoa fakaʻosi ki he kautaha newspaper. Naʻa nau fakaʻosi ʻo ʻilo ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai, naʻa nau hanga ʻo tē kolo ko ʻenau fakakaukau. Pea fēfē ke tau hanga ʻai pē ngaahi positive news. ʻOua te tau ʻai negative, ka tau ʻai pē meʻa ko e positive, meʻa ko e sai. Mou ʻilo e meʻa naʻe hoko. Fiu hono fakakaukau ke fakatau ʻe ha taha e newspaper ko ia. ʻA ia, ko hotau anga natula, tau saiʻia ange ke tau fanongo ki he bad news. Kehe ia mo e malanga ia. ʻO tuʻu mai e ʻaposetolo. ʻOua te tau mā, ʻoua te tau fakalongolongo. Ko e mā, ko e toitoi ia. Ka meʻa ʻoku ke mā ai, ʻoku ke toitoi, ʻikai ke loto ki ai. Fakatātā pē kapau ko au ko ha hapū. Ka ko e kāinga, tau pehē pē ko Jason Taumālō ko e fāmili. Te u talanoa ki ai ko e ʻuhinga, he ko e tama ʻoku sai ʻi he kau hapū. Kapau ko ha tamasiʻi ia ʻoku, ko e tō ngā pōpula pē taʻu ke taʻu ha fāmili. Ke ʻikai ke pehē talanoa ia ki ai. Bad news ʻikai ke loto ke talanoa ki ai. Ka ko e ʻuhinga, ko e talanoa ʻa eni ko e good news. Ka ko hono tatau e good news, ko e power ʻo e ʻOtua. God's power is equal to gospel, the good news. Ko hono tatau eni. Pea ko e ʻuhinga ia kiate au, ʻo pehē ʻe Paula, heʻikai te u hanga ʻo mā e kosipeli. He ko e ivi ia ʻo e ʻOtua. Ke ne fai e fakamoʻui ki he Siu, kae mo Senitaile. ʻIkai ko ia pē ka ko e ivi tatau pē ko ē, ʻa ē ko ē te ne fai e fakamoʻui, ko ia pē te ne fai e fakatonuhia. Mei he tui, ki he tui, ki he tui. Ko e mahuʻinga ia ʻo e malanga ia. Pea te ke loto ki ai, ke ke fakaafeʻi ʻa e good news kiate koe pe ʻikai. Meʻa ia ʻoku tau tauʻatāina pē kitautolu ke tau fili ke tau lotu. Ka mou meʻa ange kia Paula. Neongo ko e taha pōpula ʻo Kalaisi. Ka naʻe ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke taʻofi ia. Ne hanga ʻo malanga e kosipeli. Mo ne hiki ʻa e matakiloa ʻo hulu e hala ʻi loto. Pea ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa Paula he ʻaho ni kiate kitautolu. Fakaʻamu ʻa Paula ke hanga ʻi Selusalema. ʻOua te mou hanga ʻo mā e kosipeli. ʻOua te mou hanga ʻo mā e ivi ʻo e ʻOtua. Pau ko ha taimi ke mokomokotia, pau ko ha taimi ke māfana ʻo fai e lotu. Pau ko ha taimi ʻoku haʻu pē he lotu, ʻoku haʻu pē he angamaheni. Ka te ongoʻi ko ha ivi, ko ha power. ʻI hoʻo haʻu fai lotu, ʻeke pē kia koe. ʻOku ʻi fē e kosipeli? ʻOku ʻi fē e good news ʻi hoʻo moʻui? ʻOku saiʻia he good news, ʻoku saiʻia he bad news. Ko e good news, ʻa e malanga ʻa e ʻaho ni. Ko e ongoongo ia, ko e ʻai kakano ʻa e ʻOtua. Meʻa ʻikai ke u faʻa manako au ki he malanga fakatokāteline. Manatuʻi ko e meʻa fakatokāteline, ko e meʻa fihi ia. Ka tau pē ko e fakatokāteline, tau taha ʻe ʻOtua, ko e hā fakatokāteline, ʻai kakano. ʻOku faingataʻa pē ia ke tau talanoa ki ai. Ko hono ʻuhinga, he faingataʻa he ʻilo pē meʻa fakaʻotua ʻe he kakai fakalaumālie. Meʻa ko e ʻilo fakakakano, ʻilo fakakakano pē ia. Ko hono faingataʻa ia. Ka tau ka malanga ʻa e tokāteline ʻoku tau lotu mo tui ki ai, ʻoku tau pāpākū ki ai. He ko e ngaahi fihi. Ia ne ke lotu naʻa tau fai, tuku pē ke fihi. Tuku pē ke fihi. Ka tau ʻilo ko e ʻOtua ʻoku pehē. Ko e ʻOtua ʻoku tau lotu mo tau ki ai, mistake. Ka ko e meʻa fakaʻamu ko ē ke tau hanga ʻo talaki. Talaki e ongoongo, ko e kosipeli ʻo e ʻOtua, ʻoku tatau pē ia mo e talaki e power ʻo e ʻOtua. Kapau leva ʻe ʻikai ke loto koe ke talaki, talaki ki fē ia? He ko e malanga, ʻoku akonaki au. Ko e ʻuhinga ia ʻa Paula. ʻI heʻene talanoa ki he kau fononga ʻi he ngāue. Fai ʻo ka Sīsū. Talaange ke ʻofa maʻa Sīsū ke te fai. Ko e fē meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Paula. Ko e ʻikai maʻa ia. Ko e maʻa ko e toutou. ʻIkai ke fie talanoa ki ai. Fakalongolongo. Kū nima pē ʻo tā. Pau pē ke fakamāʻopoʻopo ki he malanga nounou ko eni. Ka ke kiʻi talanoa nounou ko ē. Ke ne huluki e fakakaukau ko e fakalongolongo. Ko e fakakaukau ko e lea. Pe ko e ongoongo. ʻE tangata tā pālangi ʻiloa. ʻAlu ʻo fai ʻene tā pālangi, fiefia e kakai fanongo ʻene tā pālangi. Tau atu ki he feituʻu sio he pālangi. ʻO ʻave te lākuni ke maʻu pālangi ko ia mei he koloa. Ka ko e pango, ʻikai ke aʻu silini. ʻAlu siana, fai ʻene feinga ʻo ʻave maʻu ha silini. Maʻu silini ko e tau pālangi, foki mai ki he fale koloa, tangi ʻosi. Ko e hanga ia ʻo ʻave ki he collector, kakai ʻoku ʻilo pē collector, kakai ko ē ʻoku faʻa tānaki ki ai e meʻa faka-museum mo e meʻa ʻo tau, naʻa tau ke pē naʻa tau, ko e mamafa, e mamafa. Ka haʻu ʻo collector, te tala te ʻilo e meʻa ko ē, ko e mamafa, ka ko e mamafa. ʻAlu siana atu, ʻosi ʻave ki he collector, ʻalu feinga ia. ʻO ne ʻalu ko ē ki he tangata ko ē collector, kole ange ke fakatau mai ʻa e pālangi. Talaange ki he collector, ko e mamafa lahi taha te u fai ki he pālangi. ʻE foki ʻalu sivi ia, ko e tā pālangi. ʻO ʻai ke siʻi tuʻa mai, ʻene toe maʻu ha fakakaukau foʻou. Kole ange ki he tokotaha collector, ʻe lava ke kiʻi taaʻi pē ha fasi ʻe taha. ʻOsi ka pē tuku e pālangi hē ke fakalongolongo ki he fakamatala. Kae, ko e fakamatala ʻio, ʻe lava ke tokotaha ko e collector. Tā e pālangi. Ko e talanoa. Taimi naʻa ne taaʻi ai e pālangi, naʻe kulukulu pē maka, ʻa e loi maka ʻo e tokotaha collector ko eni. Naʻe touch. He naʻe move ʻa e tokotaha ko eni koeʻuhi ko e taaʻi he tokotaha ko eni ko e fasi ko eni. Mou fanongo ange ki he fakaʻosi talanoa. Talaange tangata collector ki he tokotaha tā pālangi. All yours. Pea ke ʻalu mo e pālangi mo ʻene tā ʻi māmani. Ke fanongo ki ai e kakai ʻi māmani. Kapau naʻe ʻikai ke ʻoange, ʻe nofo ai pē pālangi ʻo fakalongolongo. Ko e kole ia ʻo e malanga ʻa e ʻaho ni. Pau leva, ʻoku ke fakakaukau te ke maʻu ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke loto ke ke fakalea e pālangi kuo ʻomi ʻe he ʻEiki maʻau mo au. Naʻa tau noa fakalaumālie, ka ko e hifo maʻa Kalaisi. moʻua. Pe ko e hā siʻi moʻua naʻa tau moʻua ai. Hanga ʻe Kalaisi ʻo totongi. Ka ke ʻatā, ke ʻatā, ke tala ʻa e good news ʻa e ʻOtua. He ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua. Tuku pē ke te lau ʻa e veesi, mou tomana naʻa mou ʻosi lau pē ʻanenai, mou te kātaki ʻo te lau tuʻo ua. He ʻoku ʻikai te u mā ʻi he ongoongolelei ʻo Kalaisi. He ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui, kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui, ʻo muʻomuʻa ki he Siu pea ki he Kiliki foki. He ʻoku fakamatala ai ʻa e fakatonuhia ʻe he ʻOtua ʻi he tui, ki he tui. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ko e tonuhia ʻe moʻui ʻi he tui. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mita 887. 788 ʻi he mita 887. Ko au ni ʻEiki ē ʻoku ʻi ho matapā, ʻoku ou tukituki pē, toʻo kiate au ʻa e ʻEiki, toʻo kiate au matapā. 788, mita 886, ka tau meʻa ke tau ʻilo. Ko au ni ʻEiki ē ʻoku ʻi ho matapā, ʻoku ou tukituki pē, toʻo kiate au ʻa e ʻEiki, toʻo kiate au matapā. Pea kuo fuoloa ʻemau tuʻu heni, tali atu ki he ʻofa homau ʻEiki. ʻEiki ke ke toʻo kiate au ʻa Kaveinga ne fua, toʻo hoku moʻua. Ke u hū ki ho matapā ʻe ola hoku pekia. ʻEiki Sīsū, ke u hū ki ho matapā. Ne u tangi he mamahi, toki ʻikai ke tali he ʻaho kotoa pē. Tonge kuo fai fakamoʻui. Mau fakafetaʻi ʻEiki. Fakamalumalu ʻoku ke fai maʻatautolu. Aʻu ki siʻemau moʻui vaivai. ʻOku fua kia mautolu e ʻaho tuʻuloto mo hono ngāue. Mau fai tuʻo ngai mau ʻi ho Saione. ʻA te fua mau lotu ke fai e fakafetaʻi. Mālō e ʻofa. ʻO ʻa mau vaivai, mālō mau ʻeani ko e fakamahalo. Mole atu ki ho ʻAfio. Tātā ʻo e pā ke fai homau fakamahalo. Mau hono tau ko ʻana. ʻOtua la homau fakamahalo. Mālō, mālō pē ngaahi tuʻunga kotoa. Mālō pē sepe. Mālō pē kātoa ki kai mo ʻAmata. Ia. Kalamu ala mau i ui o loto ngoue. Mālō pē homau ʻEiki Palesiteni mālōlō. Mau laumālie pē pule ʻo e fonua. Lelei pē pule mālōlō. paʻanga ʻo e ngāue tolu ngāue ʻi ʻōfisi. Mau hapai atu pē ki hoʻo ʻAfio. Mālō pē ki he kau setuata, konifelenisi, kau māsi, kau pinei, kau mau lotu. Mālō, mālō pē Matui, kinautolu mau kau fakataha ʻi he ʻAfio mau. Mālō pē kau setuata, ua ai kavenga. Kau malanga, kau mā, kau pinei ki hoʻo mau lotu, ʻo tuʻunga mo nofo, kau tautuaʻanga, kinautolu ʻoku leʻo ʻi muli malu ʻo Saione. Mālō, mālō pē, ʻio ia ngā kau māsi mau fānau. Mau tangutu he lalo vaʻe ʻo e ngata malanga. Ai mau ʻamanekina. Koeʻuhi ko homau fakatonuhia. ʻOku maʻu ia he ʻikai ke mau maʻu ʻi ho ongoongolelei. Ke ia mau fetuʻu. Maʻu ai mo e mau tui. Fai ai homau fakatonuhiaʻi. Mālō e mau koloa. ʻOku mau lau monū pea lau tāpuaki. Mau atu ʻEiki. Tongi ʻa homau loto, muli. ʻO ko ia ko e tūhulu ke mau loma ʻo kai māmani. Mālie pē hoʻo faifekau. ʻO mānava e koloa folofola e fiki. Mau kole e si tāpuaki mo e lelei kotoa pē. ʻIo, siʻono tumuaki. Fanongo fenua mo e fānau, tāpuaki fakamonūʻia. Ko e ʻEiki, hoʻo ngāue ʻi he Falaite kae ʻumaʻā e Sāpate, hapai atu pē kiate koe. Taki mautolu, fakaʻosiʻosi e māhina ʻo tau fakaʻosi. Laka ki he māhina foʻou, laka pē mo hoʻo ʻAfio. ʻA ia mei langi ni siʻa mau tāpuaki. Fakakakato ʻemau lotu ʻa e kakato. Huafa pē tāualu ʻo Sīsū Kalaisi mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻio mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi tāpuaki ke nofoʻia e siasi. ʻIo, ʻoua naʻa hili ka fai mo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Lava ia. Mālō, Siasi. Vahe eni. ʻIo, mālō ʻaupito.